Why you go carry the car give me? Why you go carry old car give me? Why give you front and back? How much you dey carry ashawo enter hotel? You understand? You go fit finish meat pie of 100,000 naira. Even expecting like 5 million, no, up. Yo guys, your favorite girl, Amadiva_dance, and I'm here with Desmond. So guys, Desmond reached out to me. This guy is a content creator, you know. So he said, "Diva, I want you to do something for me," and I cannot say no. He said he have been dating this girl for a long time. That I want to do a loyalty test on the girlfriend. He dey do am to some people, but he tell me say, "Diva, I want you to, you know, make I help am handle am." You understand? Make you know whether this girl truly dey for am, abi, because say this girl for dem since last month, say the girl dey react somehow, but you wanna play a loyalty test on her to know whether the girl still love her, abi her leg dey outside. Anyway, he said he wants to surprise the girl with a car, his own. Name of the car, please. Lexus ES 350. Eh? Lexus ES 350. He want to give the girlfriend, that the girlfriend be complaining that her school is far, that she needed something, car to be helping her, that keke no dey help her again. So this guy don buy car like this, but he wan use this one make he know whether him girlfriend go appreciate am. But before that, we want to test the girl. He want to send 100,000 naira to the girl. The girl says she's not far from this place, so he said he wants to give the girl 100,000 naira, make he know whether the girl go accept the 100,000 or she go reject her. You understand? So we're gonna find out. So do you have anything to say? Why do you want to do this thing? How do you, like, if your girlfriend disappoint you, like, how will you feel? Well, you see, this girl has actually been with me for a very long time now. Like, she has been quite supportive, you know. You get. Okay. But along the line, she started acting up. But you know, as a sabi boy wey I be, I know say something go don dey up. You get. Okay. So for girl wey I like, you understand? You know say e hard to find supportive women out there. So she has been supportive, and now she don dey act somehow. And I actually wanted to take this our relationship to the next level. Level. So I say, okay, make I know, make I test her patience and her, you know, now how she take dey appreciate things. Okay. You get. So na why I wan make we run this matter. Okay. Okay, okay. So how will you feel now? How will you feel now? Do you wait? So I'm not praying make this kind thing come happen to you. If the girl, because you said you want to use 100,000 naira and try your girlfriend, are you sure of this thing you want to do? But 100,000 is a whole lot of money now. It's a big money. So it's not even something I'm supposed to be afraid of. I know she's going to be happy receiving it. Okay, but omo, it's not easy for you to give a girl a car, your girlfriend for that matter, and a girl you want to settle down with. Like you are doing a very mighty job. Oh, eh. Hey God. Hope you, like, you sure of what you want to do. Omo, I'm ready for the outcome of anything. You get. Part of me still trust her. Okay. But part of me no dey really sure of her. You understand? But omo, na man I be. Anything wey I see, I go chest am. Okay, guys, it's a loyalty test, like I said. You understand? We have to do what I have to do, and let's see the outcome. But okay, just call your girlfriend. Make we know what's up with her. Because she says she's not far from this place, so let's see how it gonna happen. It's not picking. She's not picking. But she know this place, right? Yeah, she knows this. I called her before coming. You told me now that you called her and she said she's not far from here. So, okay, trying to call her. It's not going. It's not going. Your mind is just skipping like. Okay. Yes? Can you? I'm just very close to you. Can you come to the back of the Ecumenical Hall? You mean at the back of Ecumenical? Yes. The one inside shopping mall. Yes, yes, yes. Just at the back. On left hand side or right hand side? The right hand side. Ask her if she have entered the mall, the this thing. But you are still inside the mall, right? Yes, I'm almost done. Okay, okay. Just come at the back. Alright. She's coming. She's coming. So guys, let's wait for her to reach here. Omo, I don't know why this guy mind just dey skip. But you say you are ready to do this. Why your mind come dey skip like this? Eh? You know say na my first time wey I dey do this thing. First time, but you dey prank. Na other people be that now. You don reach your turn, you know. Na other people, na other people be that. All right now. So guys, let's wait for her to come. Let's wait for her. You have to call her again because no time, please. She dey inside the mall now. She go. Oh, okay. She dey come. Yeah? She's coming. She's coming. She's the one? Hey, I like her trouser. Look the hot now. Eh? My money dey work on her now. Abi? I want this test. Wahala. She dey laugh oh. Wow. What a pretty face, pretty girl. Nice shape. Hi, babe. Hug me now. You don't want to, you know, yes, now. You no go hug me as you come. Hi. This your shakara too much. How you doing now? How far now? I'm not fine. As you can see, I'm stressed already. I'm here to ease your stress. You know say I talk say I go surprise you today. Eh? This is a surprise. You can't be stressed when I'm here now. Okay. You know what? So just call your account number. Let me do something for you. Account number? Want to do something for me? Okay. 3120. Na for your, that your First bank. Okay. You no dey use PalmPay again. She don change her bank now. How you doing? I'm not fine. What happened? What happened that you're not fine? I no get the First Bank, abeg. 3120. 3120. 4351. 4351. 78. 78. Okay. Okay. I have sent it. 100,000. For what? Wetin you mean say for what? I think I go surprise you today now. Okay, make I use am chop meat pie for inside mall. I don't know. 100,000. I mean now, that is the only thing 100,000 can purchase, like, meat pie and mineral. So, I don't understand. What do you mean by you don't understand? You are saying you go fit finish meat pie of 100,000 naira. Which one be say meat pie and meat pie of 100,000? This one, no. So no be Naija we dey. No, wetin 100,000 go fit buy for this Naija? Wait, na the surprise you wan give me be this? Answer me. Na the surprise be this? 100K no be surprise. Hey! Jesse Oze, nothing wey you no go see for this planet Earth. 100,000 wey no even reach. Like, how much I dey send for you? How much I dey take? How much I dey send for you? How much food I dey prepare, carry come for you, come store am for you? Like, wait, you get mind send me 100,000 naira? Babe, e never reach like that now. E don reach like that. You even get mind dey talk am that you still dey, you are proud of yourself that you sent me 100,000 naira. Like, if I allow you now, like, people come here now, come gather, they will dey congratulate you, say, ah, you do well, say you send 100,000 naira. Baby girl, do you know that they are recording you? Why you dey record me sef? No, record am. Babe, No, make I record am. Babe, do you know what it took me to, like, bring? Do you know? You no even shame. You know wetin You record 100,000 naira, ordinary 100,000 naira. Wey I go fit chop meat pie and mineral for inside mall here. Hey. Abeg, abeg. Why you dey embarrass me? Why you dey embarrass me now? Why you dey embarrass me? You know wetin e take me to? You know who be this person? God. You know wetin e take me to bring her to come record this surprise wey I wan do for you now? Why you dey embarrass me like this now? If no be say I for once love you, eh? Na slap I go wound you for face. Na slap, better slap o. E don reach like that? E don reach like that. Why you go send me 100,000 naira? Do you know that he's a public figure? Public gini? Public figure wey no go fit send at least 1 million naira to him girlfriend. You no dey shame? Even dey record one, ah, oh Jesus. 100,000 naira. Now you dey record. Wait. Make I come dey jump up and down say you send me 100,000 naira. Wait, make I understand. So because say you dey try as your strength reach, dey send me money. Like you don calculate am reach say na 1 million I suppose send for you. I don't understand. 1 million naira, even e reach how much wey I dey give you? No, e reach how much wey I dey spend for you? E reach how much wey I don give you for this life? How much? Calculate how much wey I don spend for you since. Even dey knack me up and down, join am. Are you okay? Are you okay? Just see wetin Why I dey give you front and back? How much you dey carry ashawo enter hotel go? See wetin you dey. But you dey, even ashawo, all those naira ashawo sef, you go pay am more than 5 million naira. You dey turn 100,000 naira. Listen to yourself. Just see wetin you dey embarrass. You just dey embarrass yourself. Na you dey embarrass me o, and I don't like it. You just dey embarrass yourself. You are the one embarrassing me, and I don't like it. I don't like it. But what kind of nonsense is this one? 100,000 naira. Can you just calm down? Eh? Why I go calm down? No, if na you, you go calm down. Eh? Abeg, no even put your mouth for this matter. Abeg, na boyfriend and girlfriend matter. You understand? So if I, abeg, why? Na you no get shame. Simple shame, common shame, like one cup of shame, you no get. You no get. Cha, cha, cha. You get mind. Send me 100,000 naira. Are you okay? I was even expecting like 5 million, no, up. Abba. 5 million say him dey work. Wait, 5 million say him dey work wetin? Say him dey knack me up and down. Because all in the name of girlfriend. Yes. And e never even reach how much wey I dey spend for am. Na ask am now. Ask am how much wey I don spend for him body since when you know me. Wey I don dey try make I be understanding girlfriend. Wait, hold on. This guy, wait, this guy do anything? Join stress wey I don stress, abeg. Guy, I no even understand. Why you dey boil now? I dey boil because my body don dey boil. I don do bad thing. I don do bad thing. Say I give you money from the deepest part of my heart. You get sense at all? I don't understand. You get sense at all? Wetin you drink? Like, you well at all? Because I no sure say you well. If to say you well, na beg, na you for kneel down dey beg me. As I dey talk am like this, you go dey shame make people no hear am. Eh? Or you wan make I shout? Make I shout make everybody come see say na 100,000 you give me. You no dey see say you dey make yourself mad woman. Hey. Ah. Ha. As you no dey see say you dey make yourself mad woman now. Babe, I just dey look you. Like, when you dey come, you dey so quiet. I no understand. I no believe say you go dey do like this. Yes, I know say you dey expect more. You dey expect more based on wetin you don do for me. I know say I appreciate, but 100K no be small money. Make I just tell you the simple truth. I was expecting more than more, like, more than more than more. Who said I was not going to do more than? Do you know the end point of this surprise now? Do you know the end point of this surprise? Why didn't you prove it by sending me at least 2 million naira or 1 million, at least 1 million, at least? You are giving me 100, 100. Ah. Now, most times you go just dey make me dey wan go back on wetin I wan do for you. E just dey boil. Shebi, wait o, this guy tell me say both of una dey do content together. Say two of una dey do all this comedy, this thing, and the way you dey for am, the way you dey support am, him say he wan surprise you. Oh. Wait, see, and you know, you never even know wetin this guy wan surprise you. You don't even know how this guy wan take surprise you, and you come here dey react. And I tell you say they dey even record you, say make they dey record you. Shebi na him use him mouth tell you say I dey support am and I dey give am. Okay. So why you no go bring out him church mind, like him boyfriend-matic mind? Make I put am that way. Surprise me in such a way wey be say by now I go dey jump, dey call everybody, make dem come see your wonders. Eh? Na 100,000 wey I dey use chop ordinary chewing gums. No problem. I don hear. Wey no even reach me to buy. I don hear. Birthday. Oh, even the last time wey you carry nonsense birthday cake come give me. Ordinary birthday cake, ordinary birthday cake. Now you carry come for my birthday. I have seen how you trash the little things wey I dey do for you. Make I no reason that one. Come dey give me. I don see where all these things dey go. And because of say you dey talk like this, no mean say wetin I wan do for you, say I no go still do am. You understand? You calm down. Because say you dey talk like this, no mean say I no go do, because Me, I know wetin you don do for me. Eh? I'm not an ungrateful person. You see? You understand? Want to appreciate I no be ungrateful person. Wetin I wan do for you, I go still do. I go still do am for you. You feel me? Because me, I no understand how you go come here now, come dey embarrass me, embarrass me in front of camera. E no make sense. Which camera? E no make sense. No worry. Na yourself you dey embarrass. Shebi you are na. You are embarrassing yourself and embarrassing me. Because if no be say, if to say you get sense, why you go just stand up from your No worry, sleep? It's okay. No problem. It's okay. It's okay now. It's okay. No dey touch me. Why you go dey touch me? No dey touch me. It's okay now. I say make you no dey touch me. Wetin dey worry you? Leave me. No dey touch me. It's okay. Allow make I finish surprise. Surprise. What I wan do for you? Dey surprise your man dey follow you talk, you still dey act like wetin I no understand. My body dey bitter, like my heart dey bitter. You no go understand. Abeg, guy, go do this thing. Go bring that surprise for her. I don tire. I no want all these things. Make you come bring 50 naira join am. Abi? Go bring that thing wey you wan give am. Make we comot for here. I don tire. Shey she say she not even appreciate this one. Somebody want to surprise you and he gave you 100,000 naira. You could not even appreciate it. If he give you big one, how will you not appreciate that one? Eh? No, babe, it's okay. It's okay. I see somebody that love you like. I have a better surprise for you, but I just wanted to start with that. You feel me? You no be wetin we suppose come dey shout outside now. Eh? Exactly. This is a public space. Eh? Make we try to do things like people wey get conscience now. God. No worry, make we go, make I show you surprise wey I get for you. Yeah? Make you go bring am here, make we dey here. Go bring that thing. Okay, I go bring am here. So that too much people no go follow us come, because go bring am. Babe, dey try dey calm down, eh? This thing wey you act like this, you know say your man dey do all these things. Ordinary 100,000. Or you don't call it ordinary. Do you know whether Why dey use buy just one cloth, one cloth o, one cloth. Never even reach to buy handbag. Your boyfriend is a comedian, and you sef, he tell me say he dey tell me how you dey support am. So how? But this thing, he give you something, he's appreciating you. I dey support am. Make he bring the church man support me too. Ah, make he bring the church man support you too. Make he support me. He support. No be say I go dey abeg, abeg, abeg. So this one wey he dey do, he no dey try at all. 100,000. 100,000. How many chicken you go buy for market? Do you know that some girls dey, some girls wey dey, I no be some girls na. I no come this world make I come dey suffer anyhow. Abeg. Sorry, ma. Na some girls, but for me, I go dey hustle, dey enjoy, enjoy am, because na when if I enjoy, enjoy, then my life go. Abeg, make una no dey stress me, biko. So na stress dey stress you like this? Na stress. Eh? Na stress. So this thing na stress now. Better stress, so better one. See what your guy got for you. This is what your guy got for you. How do you feel about it? Babe, you know say you don tell me say, Wow. Say school dey stress you. Get. So I say make I, this my, Is it not your car? Yes, it's my car now. Oh my goodness. Why you dey laugh? Why you dey laugh now? You no even wan hear wetin I wan talk. You just dey laugh. Oh my goodness. Which kind bad luck be this one? Which kind bad luck I dey get? Which kind bad luck come? Which kind bad luck follow me come this earth? Like, this is your car. I mean, this is the car you are driving recently now. This is the car you used to carry me and go to school, isn't it? Yes, now I want to give you. I wan give you the car now. Make the one wey I wan buy, dey come. I go just give you this one. You go dey drive. So this is among the surprise. Like, you want to surprise me with your new car, with your old car. Eh? Babe, nothing do this car now. I never drive this car. I never drive this car for long. It's a new car now. You don't know when I buy this car. Is it like what? Lexus ES 350, 211. Lexus. I don't even drive this car reach 3 months now. You know it. So what are you saying? Jesus. Lexus. Upon say you know say I no like Lexus. Hey. Number one. Number two. The first offense, so be say you know say I no like Lexus. Number two offense. Okay, number one be say you even get mind transfer 100K. Number two be say you know say I no like Lexus. You carry am give me. Number three be say na old car, like dropout car. Prince, abeg, video this car. This thing be like old car. What? Abeg, una check this car. This car old now. See scratch everywhere. See Where the scratch wey dey for this car? Old car. How many months? How many months wey you don drive this car? Where the scratch wey dey for this? Now wey you don dry more than 6 months, now you wan carry give me. Are you okay? Like, are you okay? Where the scratch wey? Are you okay? Why you go carry the car give me? Why you go carry old car give me? Why you no go buy new one? Hey. What happens to Mercedes? What happened? Oh my goodness! What? Just, ah, this boy just bring him. Wetin do this car na? Wetin me I dey ask? Wetin do this car? Wetin no do? Oh Jesus! Ah. Babe, there is nothing wrong with this car. There is nothing wrong with this car. Thank God say There is nothing wrong with this car. Thank God say my friends no dey around o. Oh, if you say I come with my friends, eh? Na this kind embarrassment you go give me in front of my friends. Carry old car give me, transfer 100K give me. Unto say na wetin happen? Eh? Unto say na wetin happen wey you go give me? Can you imagine? Eh? Jesus Christ! Are you? Na now I know say you dey mad. Na now I know say you dey mad. Which one wey you wan make him give you? Na now I know say you dey craze. Jesus. Eh? Na now I know say you dey craze, you no well. So scratch car, scratch car everywhere. Where the car scratch? Where e scratch? See, you no dey see scratch. You no get, wait, you no get eyes. You no dey see. He say make you dey use this one. Hey, God have mercy. Why you no buy new one? They use this car for the meantime. My girlfriend, He say make you dey use am for. My girlfriend Osinachi, no be last week him boyfriend buy am new Benz. Why you no buy Benz? This car is as good as new. Na 3 months old as I buy this car. You don't know when I buy this car? Hey, Jehovah. Three, you even, oh Jesus. You get mind. You get liver. You hide the shame. Girl, are you okay? I am not okay. I am not okay. I am not okay. But wetin do this car na? Wetin me I dey ask? Wetin no do am? Wetin do am? Come show me. Wetin no do this car? See, wetin no do this car? Wetin you throw away your bag? Wetin do this car? Eh? Eh? Where you go carry this nonsense come dey give me? What nonsense? Wetin no do this car? Wetin no do this car? Eh? I no even understand. Shebi you talk say you don buy new one, say you wan make she use this one dey go school. See, na say wey be say you go dey carry am dey carry me go school. For your school, for your school. You understand wetin? You understand wetin? How many of your mates dey drive? Dey drive? So many of them dey drive car. For your school now, how many of your mates dey drive? At least make I be the first. Make you be the first. Wetin? You no go fit manage this car, I go buy you new one. Why I go manage am? I come this one come dey manage. I manage the one wey I dey give you, I dey manage give you. Jesus. Eh, I dey manage give you. Are you okay? Are you insane? But nothing happen to this car. Something happen am. You no dey see road? Abeg, I dey stress me. Abeg, as una no understand. Like, see scratch, see scratch, see scratch. See something wey be say, ah, this car still, come and see, come and check the interior. This car still dey new. Wetin I wan check? Car wey I dey This car still dey new. Go school. Wetin do am? You don see the engine of this car? You know say the engine of, you no tell you say the engine of this car dey disturb. E dey disturb, guy. You know say the engine of this car dey disturb. Yeah, wait, carry me dey go school. Wait, wait, wait. Ah, Jesus. Baby girl, no be like this o, no be, ah, ah. No be like this o. Eh? No be like this. Why you dey do like that? Why you dey do? You no good o. Abeg, make una leave me. Make una leave me. See, see, I no dey follow this girl talk. Like, ah, ah. Which kind thing? She no want me, I don tire. Yes, I no want again. I no Jesus, wetin she dey do? Ah, ah. Wetin dey worry you? I no want again. Wetin dey worry you? I no want again. Kill me! Rubbish! Kill me! Kill me! Beat me up! Beat me up! Jesus! Beat me up! Beat me up! Rubbish! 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 No, nonsense! Beat me up! Come and beat me! Kill me if you want to kill me! Kill me! Kill me! Rubbish! From 100,000, na old car. No be your mates dey carry Mercedes Benz dey surprise their girlfriend. Jesus Christ. Are you okay? What is Lexus? Do you know what you are doing? Even if say na new Lexus, I for say, eh, make I just consider. But this one na old one, rejected one o. Hey! Are you Stupidity everywhere. Wait o, is she normal? Nonsense. Why you no carry am go give your mama for village? If this guy give the mama this thing, the mama go pray for am. Na old woman, na she no know what's up, she no go understand. The mama na old woman. Na old woman wey no know what's up. At least this kind of to carry drive a mama from house to farm, come back. How you wan carry give me? Rubbish. Nonsense. Carry am move. In fact, I don even, oh, I forgot to tell you sef. I don get new boyfriend. New boyfriend wey go buy. In fact, don't worry. By this time next week, you go see. My Mercedes Benz go land. They misbehave. Rubbish. So wetin? Jesus Christ, I no even understand. Because say you get new boyfriend. Yes. Baby girl, this thing wey you do, oh Jesus. Yes. Why now? My new boyfriend go buy am for me. Why you go do this kind thing? Why you go waste my time? Why you go do this kind thing? Why you go do this kind thing? Why I no go do this? Why you go do? Why I no go do? Come on, keep quiet. Why I no go do am? Go like this. Why you go do that? I dey hold you since you dey misbehave. Wetin dey do you? See the way you. Make you dey go. Make you dey go. Abeg. Rubbish. You are very, very stupid. You don't know. Let's go. End that. Make we dey go. Look at the way you embarrassed yourself. Make you go, make you go, make you go, make you go. Abeg, let me call him. See what she's doing. Everything rubbish. Where I dey Indomie for nothing because of 100,000. You are not normal. Go and pray for yourself. He will buy it for me. My new boyfriend is on the way coming. He will buy it for me. Rubbish. Let's go. Can you imagine? What an insult. 100,000. Abeg, let me call him so that you pick us up. Now you go stay for that place. You see car wey dey bring for you. Car wey dey bring for you. Collect am, go collect am. Make me go collect am. Go collect the car. Go collect the car. Abeg, Ebe, end that this thing. This girl is very stupid. Let me call this guy. Make he come pick me. Abeg, guy, come back. I no know where you run leave. You leave me make I trek dey go. Abeg, come back o. You dey vex, you leave me comot. Na so you dey do. Abeg, come back here, abeg.